Hope Chisano amene ali mmodzi mwa anthu odziwika bwino maka pa nkhani ya zitsuzo komanso mmodzi mwa anthu odziwika bwino maka pa nkhani yowulutsa mawu pa wireless mu nyumba zija zowulutsa mawu makamaka ku nyumba ya boma ya Malawi Broadcasting Corporation. Padakali pano galimoto ndithu limene lanyamula thupi la malemu Hope Chisano ndi limene ndithu kutuluka kuno ku Goodwill Funeral Home muno mu mzinda wa Lilongwe area 4 kulowera nalo ndithu ku chalichi kumene ndithu kakhale kuchitika mwambo ndithu wa mapemphero kumeneku ndithu muno mu mzinda wa Lilongwe. Ukatha mwambo wa mapemphero umenewo ndithu thupi la malemu Chisano akhala akulitengera ndithu kumudzi kwawo kumeneku ndithu kukachitikenso mwambo komanso thupi limene likhale kulowa m'manda mmawa lino lachinayi muno mu mzinda wa Lilongwe. So zambiri tikhale tikupatsirani pano pa Mibawa Television tikachoka kuno ku area 4 tikhale tikulowera ndithu ku chalichi kumene ndithu kukakhale ndithu mwambo wa mapemphero kumene ndithu zonse zikakhale zikuchitika kumeneko. Tikakhale tikuchezanso ndi anthu osiyanasiyana amene ndithu akhala kugwira ntchito komanso kutsatira momwe malemu Hope Chisano akhalira moyo wawo kwa iwowa kupatula ndithu ndakamba kale kuti kupatula kugwira ntchito ngati owulutsa mawu pa wireless ngakhalenso pakanema kumene malemu Hope analinso mmodzi mwa anthu odziwika bwino pa nkhani yochita ndithu makanema makamaka mafilimu amenewa ndithu apakanema amene akhala ali katswiri wawo kwambiri. Padakali pano ndikhale ndikucheza ndi mmodzi mwa anthu amene adagwirapo ntchito ndi malemu Hope Chisano amenewa ndithu ndi bambo Thomas Pyata amene adagwira nawo ntchito malemu Hope Chisano kumeneko ndi wireless ija ya MBC. Thomas Pyata, mmodzi mwa anthu amene udagwira ntchito limodzi ndi malemu Hope Chisano, ungalongosole bwanji maka pa nthawi imene mukagwira ntchito limodzi ku nyumba yowulutsa mawu ya MBC? Monga aliyense akukamba chimene chinga chitchule kwambiri pa malemu Hope Chisano ndi kudzipereka kwawo ndi luntha limene analo pakagwira ntchito, chifukwa nthawi ino ayamba ife ntchito ku MBC tinawapeza iwowa ali wachikulire ndithu, ali tile kuti bwana anali controller nthawi imeneyo, koma anali munthu odzichepetsa kwambiri mwakuti sumathaso kudziwa kuti kodi udindo wawo ndi chani, chifukwa china kuti amadziwa kuti ntchito imene amagwira inali yothandiza anthu. Mwakuti enafe sitinavutike kugwira ntchito ku MBC chifukwa cha anthu ngati Hope Chisano. Amaphunzitsa bwino ntchito anthu amene abwera kumene, komanso ntchito imene amagwirira amaonesa ndithu luso kuti iwo ali ndi luso mukudziwa nkhani za zisudzo, nkhani zowulutsa mawu zimene anali katswiri. Mwakuti tigwirizane ndi onse amene ndithu akhala akunena kuti tata ya munthu ofunikira kwambiri mu nkhani za zisudzo komanso kuwulutsa mawu mdziko mwathu muno. Wakambapo kuti analinso katswiri ogwira ntchito makamaka zisudzo zapakanema, imodzi mwa mafilimu amene adachitapo ndija amati The Last Fishing Boat ndi makanema ena. Koma mwina nthawi amayigawa bwanji potengera kuti uku ndi kuntchito komanso amayenera ndithu kapanga zinthu zawo za private? Ndi pamene panagona luso lawo, ukadaulo wawo unagona pamenepo kuti amatha ndithu kukwanitsa kumachita nawo kumatenga nawo mbali mu makanema osiyanasiyana, mafilimu osiyanasiyana amene achita act. Ambiri mwina akungodziwa The Last Fishing Boat, koma pali ndithu mafilimu ambiri amene anatenga nawo mbali. Pompanonso ijamani nawo kuti Is the President Dead? Yes. Analiso mene momwe ndithu anatenga nawo gawo lalikulu. Muli mafilimu ena nda angapo amene amatenga nawo mbali. Umadabo kuti kodi mkulu ameneyo nthawi amatenga kuti, komanso ngakhale mu film ija ya nyamata uja anapanga magetsi amphamvu za mphepo. Yes. ya kwa Nkwamba. Yes, Kasungu. Analiso mene muja anapanga nawo. Ndiye ukatswiri wawo ndithu unali wodabwitsa kwambiri. Luso mene nalo amaligwitsa bwino ntchito komanso kupeza nthawi yokuti athe kupanga nawo zinthu ngati zimenezi. Thomas, kumvetsera bwino lomwe tukamba zoti Hope sadali munthu wamba, chifukwa akatapange mwina sewero lachichewa amakwanitsa, akapanga sewero la Chingerezi amakwanitsanso. Mwina zimene luso ngati limene tiliso bwanji kwa anzathu amaluso makamaka ochita makanema ngakhalenso pa wireless kumene? Ambiri akumanena kuti luso la Hope makamaka kwa ife amene tinaona mukhozanso kuti nditsimikizira kuti luso lawo limakhala tundu lachibadwidwe, likusiyana ndi maluso a anthu ena amene umachita kuti khanga tawapa munthu akukakamitsa, akufuna akhale ngati ali ndi luso koma luso palibe, kapena akupanga chifukwa choti wasowa munthu oti angapange zimenezo. Pamene Hope anali munthu chena kuti amapanga zinthu kuchokera mwa iyeyo, ndiye zimakhala zinthu zina kuti zili natural, olomda mudzidzimutsa nkhani za masewero. Hope anali katswiri amatha kupanga ndithu modabwitsa kwambiri.
Thomas, pamene tupita mwina chakumalechereche amacheza athu kuno ku nyumba ndithu yosungirako maliro kuno ku area 4 ku Goodwill, mwina nkhani inayo imene tikhoza kunena kuti kumbali ya ulemu umene Hope amene opatsidwa ukuona ngati dziko takwaniritsa ndithu kumpatsa ulemu wake woyenera, potengera kuti anthu amaluso kuno ku Malawi nthawi zambiri amadandaula kuti mwina asanapatsidwe ulemu wawo woyenera. Tinene zona mwezi uno wa June umene Malemu Hope anatisiya ndi mwezi umene dziko ngati la Malawi takumana ndithu ndi mavuto akuluakulu kwambiri. Kudziwa ndi mwezi omwenso umene tataya a vice president, tatayanso ndithu anthu angapo ochuluka amene ali ofunikira kwambiri mdziko muno. Komabe ndine kuti ulemu umene walandira patali pano ndi ulemu omwe uyenerera, chifukwa ngakhale kuti tili pa chisoni chosiyanasiyana, ukudziwanso kuti sabata yomwe inonso dziko ngati mawa tidzikanso munthu wina sofunikira kwambiriso mu nkhani za zitsutso, nkhani za luso Lucius Banda. Ndiye ndi nkhani yokuti tinagwira njakata, komabe mwina ulemu umene timene kumpatsa timpatse tipitse kumpatsa, chifukwa be ulemu sumathira umene tamuyika iyayi kutsogoloko ndikhulira kuti azisudzowa apiza kumampatsa ulemu ndithu kuti tizinkumbukira kuti analipo anachita zambiri tu mu nkhani za zisudzo komanso kulutsa mawu. Ayi Thomas, ndikhale ndikukhala nawe iso chaposaidwa kumpa padakali pano tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana omwe tifuna tionenso kuti kodi mwambo ukhale ukuyenda motani makamaka kuno ku area 4 mu mzinda wa Lilongwe, omwe tikhale tikucheza ndi mmodzinso mwa anthu amene amachita nawo ndithu zisudzo. Bambo Lunda, tafika ndi chapafupi timvenso kuchokera kwa ino amene ndithu ndi mmodzi mwa anthu amene mwagwira nayo ntchito Hope Chisano. Bambo Patson Lunda, mungaulongosole bwanji moyo wa Hope Chisano pamene munkagwira ntchito limodzi makamaka pochita zisudzo? Zona di Hope Chisano ndi mmodzi amene takhala tikupangana zisudzo muno Malawi. Ndikumbuka bwino lomwe chifukwa choti anthu fe magta timakhala ndi maluso osiyanasiyana, komanso timazitenga kuti ndife abanja limodzi. Nawo Hope ndikubwera ngati wa banja limodzi amene tachita naye zinthu zambiri, komanso amene tathandizidwa mzeru mzambiri kudzera mwandani mwa iyeyo. Ndikakamba za Hope ndikukhulupirira kuti Amalawi ambiri si dzina la chilendo wina aliyense akumudziwa. Hope ndi mmodzi amene songakhale ifeyo tili akuluakulu, koma mwa iyeyo taphunziramo maluso komanso kulimbika mtima komanso posachita manyazi kudzera mu acting. Ambiri nthawi zambiri tikamapanga zisudzo timazionanso ndi mmene age limit athu tilili, ndiye timaona ngati lo isi ndingatani sindingapange, koma Hope analibe chani, analibe zimenezo. Ene sini imene wapatsidwa Hope amatani amapanga acting. Now muno mu Malawi chimene tikuunika ife makta tizikhala ndi kulimbika mtima komanso tizikhala ndi ambition yokhazikika mwa munthu wina wache tikatengeramo chitsanzo. So Hope tinene chilungamo taluza munthu ofunikira amene kwa ifeyo timatengamo nzeru kudzera mu upangiri wa Hope. Hope ife makta ambiri tidzamulira ndipo tidzamusowa, komabe tena kukumbuka ichi muimfa ina iliyonse there is a lesson imene kwa ifeyo otsala tena kutani kuphunzirapo. Now lesson imene tikuphunzira mwa Hope ngati ifeyo ma actor, komanso ndikukamba ndikuyimira ma actor onse muno mu Malawi, kunena kuti tikapasidwa lo tisamachite manyazi, chifukwa pano patifuna kuti Malawi abweremo monga ngati maiko anzathu. Anthu maiko anzathu azikamba kuti Malawi muli ma best actor. So Amalawi titengere mtima wa Hope, tisakhale ndi malingaliro omakhala ndi maganizo osiyanasiyana mu acting, komanso tipemphe boma kudzera pa chinthu monga ngati chimene chachitikachi. Ndi nthawi yawo yonera kuti nawonso ayesetse kumatengapo gawo pamene actor watisiya. Ndikukhulupirira kuti chinthu chimene chichi chidzapangitsa kuti Malawi muno Amalawi ambiri azionera mafilimu abwino amene wina aliyense akamakhala azimva kukoma. Sure. Timacheza ndi ena anakambanso kuti mwa Hope Chisano kupatula kukhala actor komanso dali ndi utsogoleri mwina pakati pa gulu la nzake akapanga masewero amatha kutsogoleranso anzake. Ndipo ndizoona Hope anali mtsogoleri wabwino, ndipo Hope samatengera kuti ineyo ndimatha kapena kukula kwanga yayi. Amathandizira mu filimu ina iliyonse imene munthu wamfikira, chifukwa nkhani yayikulu ndikumufikira munthu kuti umudziwe kuti khalidwe lake ndilotani. Hope anali munthu mmene amanenera nawo sikuti sakusiyanaso ndi malingaliro ayineyo. Hope anali thandizo kwa wina aliyense. Ndikukhulupirira kuti mwina tinaonapo filimu inaje is present day. Filimu imene jayi ngati mayiona bwinobwino mzwanya wake unali Hope, munthu opanda manyazi womachito zoti munthu uyu ndi mphunzitsi. Ndikukhulupirira kuti pafunso lanu sindikusiyana ndi mmene wina yonso wayankha. Ineyo acting namba pakanthawi
pakanthawi kwambiri. Mudadziwana naye bwanji Hope Chisano kuti mudzipangira limodzi ndithu masewero osiyanasiyana? Hope Chisano kudziwana naye kwambiri mumadziwa kuti ife timakhala mwina ndi mapremier aja so kudzera mmene mujamu ndi nthawi imene anthu timagwirizana. Komanso ndikamutengera Hope sikuyamba kumudziwa anali pa MBC, anali mtolankhani amene amaulutsa mapulogalamu ake. Mapulogalamu ena ndi amene timatha kumutsata. Ndikhulupirira kuti kumudziwa kwa Hope ndikumudziwa magawo angapo. Koyamba ngati amene anali mtolankhani, kachiwiri ngati producer kapena filmmaker here in Malawi. Anthu ena amaluso ngati amenewa amathongozigawa mbali imodzi, makhala kuti ine ndo amaluso basi ngati ndi wazisudzo kungoyang'ana mbali imeneyo, koma Hope tikuona kuti ankatha kugwira ntchito pa wireless pakanema pamene luso lake limafikira paliponse. Zikusiyana bwanji ndi anthu ena makamaka amene ali ndi maluso padakali pa? Kunena zoona nthawi zina zimatengeranso ngakhale inuyo atolankhani kapenanso ngati boma komanso ngati makampani kapena mabungwe osiyanasiyana kupereka chilimbikitso kwa ma-actor. Chimene ndikutanthauza ichi malingana ndi funso lanu tunena kuti munthu kuti udziwike zikutengera mbali yonse kugwirana manja kuti tifikire monga mmene zinthu zena kutani kukhalira. Mwina pomaliza penipeni padakali pano tikupita ndithu kukachisi kumene kukachitikire mwambo umeneyo wa malemu Hope Chisano. Pomaliza penipeni bambo Patson Lunda, ino mwina uthengano kwa achinyamata amene akuyamba zisudzo kapena akufuna mwina kudzafikira soke ngati pa malemu Hope, uthengano ngakhale utani? Zikoma kwambiri kawiri kutengera kuti iwe ndiwe actor choyambira chikuyenera chichokeso kumakolo achivomereze. Chifukwa vuto limene timakumana nalo kuno ku Malawi nditonena kuti mwana akakapempha kwa makolo kapena kuti kholo likakapempha kwa munthu amayamba nokufuta ayino ndinu ndala iyaya zimene zizi kapena iwe mwana wanga simafuna zimenezo kuma filmmakers iya kumachuluka uhule kumachuluka zakuti koma zonsezo ndibotsa. Ngati pali gulu limene limaonetsa chitsanzo chabwino ni ma-actor oneneza kuti lo imene munthu umatenga imakhala chiphunzitso koma no ena amayitenga ngati imene jayi kuti ndichoona, koma tungofuna tikulimbikitseni Amalawi kuti mukamationa ife ma filmmakers chonde musamone ngati chinthu chi nchona kuti mumakhala uchimo kapena kuti timachitamo zinthu zachabechabe. Chilimbikitso changa chona anyamata atsikana azimayi ngakhala akuluakulu ngati neyo titengeni nawo mbali pa kupanga nawo mafilimu, chifukwa tikatero ndithu tipanga Malawi kukhala odziwika mzisudzo zosiyanasiyana. Zikoma kwambiri. Tathokoza amene wandithu ndi bambo Patson Lunda amene ndi mmodzi mwa anthu amene ndithu akhala kugwira ntchito limodzi maka pa kuchita zisudzo ndi malemu Hope Chisano, omwe ndithu anali mmodzi mwa anthu odziwika bwino pa nkhani yochita zisudzo komanso kulengeza ndithu mawu pa TV ngakhalenso pa wireless. Malemu Hope Chisano tukamba pano padakali pano ndithu thupi lawo latengeredwa ndithu kukachisi kumene tikhaye tikupitirizanso kupatsira ndithu tsatane wa mwambo onsewo kuti muzionere nokha kuti kodi malemu Hope Chisano padakali pano pa akamapita ndithu kumudzi kwawo komwe ndikonkono ku Lilongwe thupi lawo likhali wa manda mawa lino. Padakali pano ichokera kwa ine Hanke Chintengo tichoke kuno ndithu ku Goodwill Funeral Home muno mzinda wa Lilongwe ku area 4 tipite ndithu kumeneko ndithu kukachisi kumene ukapitirenso mwambo umene ndithu wa maliro wa malemu Hope Chisano kumene tikacheze ndi anthu osiyanasiyana komanso kupatsani chithunzithunzi kuti mwambo umenewo ukuyenda motani. Pa kamera ndi ndinzanga Paul Chimeta ndipo mkonzi wanga tsiku lalero ndi nzathu Patrick Njawala. Kuchokera kwa ine Hanke Chintengo padakali pano tutumizeni ku studios athu mu mzinda wa Blantyre kuti apitirize ndithu kutipatsirako chithunzithunzi cha malemu Hope Chisano, koma osayira pompa tikhazi tupatsirani mwambo onse kuchokera kukachisi. Padakali pano anzathu ku Blantyre tapitiriza. My client, she made it a point that she became pregnant. That once pregnant, she could easily blackmail my client into doing whatever she wished. My client is a highly respectable man with an impeccable record as a lawyer. When he realized that he had made a mistake, he tried to correct it by sending this woman to school and later on to college. Miss Sungisa Malango is claiming to be a lawyer today. Could she have become one if it wasn't of the generosity of my client? Yes, as a man concerned with his own blood, he took his own child to his own home. Agreed, probably no proper adoption took place, but that was his son. You don't adopt your own son, do you? The question today should not be what is good for Mr. Karia, Miss Malango, but rather what is good for the child.
Should we take this innocent child away from his happy home simply because we want to satisfy the vengeance of a woman frustrated in her attempt to wreck the father's family? No, I don't think so. Today, the child's well-being is paramount. It is my prayer that the appellant's case should be dismissed. Abidanefa. Aiche kunyasa kwa mbone. Aiche kunyasa kwa mbone. Kuja nsomba o. Onkuyoza kusodze uyo. Akondole ndama zose zindizitenga kuti zondilipire. Karibu. Kabana ndimoneka ngati nkhuku yoti imayikira ndalama. Anthu amisala kwa basa amene. Semukuyanga bwa? Ndilibe choti ninganene. Ndeuli chani mwere mulibe choti munganene. Esa maluso zini chiro ya mo. Yusuf, bwanji tiyambe kubwereketsa bwatole. Tikakupanda kulipira pasanathe masabata awiri kaya. Koma ndichigwenembetu amene uchi sakusewera. Satenga bwato langa. Siyeyo tu ndi boma. Iwe, boma silimabera anthu. Che Yusuf, kuti bwanji simukumvesesa kuti panopa njira imene tingapange nayo ndalama mofulumira kubwereketsa bwatole. Mwana wako uja watu ali makasitoma ambiri. Iweyo bwanji sikumvetsetsa kuti ine nsodzi. Ine zulo mukatayi kochepa ndinapanga 2000 kwacha. Ndalama zakubasa. Sinabe, ndinagwirira ntchito. Koma na mwana woti kakakola wanga uja si choncho. Ndiye Ndikuona ngati kakakola uja anakakoma mwantundu wina zinakhala ndalama zake ndinazipezera ku usodzi. Ndalama ndi ndalama che Yusufu. Kaya ku usodzi kapobwerekesa mabwato ndalama. Saidi. Bambo anga che ali anali nsodzi. Bambo awo chembia naonso anali nsodzi. Bambo awo ankali chemaloya naonso anali nsodzi. Ndidali ndi maboti 15 koma onse adata. Kaya nditsoka, kaya kutembereredwa sindimadziwa. Bwato langa latsala ndi lomweli. Kuti ndisewerenso pano mizimu ya gogo wanga sidzandikhululukira. Saidi bale wanga sindingabwereketse boti langa. Lewa nthandiza ukondewo. Saidi sana bwe. Ndangomva kuti mufuna mukwatire Bidanefa. Bidiyo ndi ujeni. Ndi nzanga wa mkalasi. Ndikudziwa? Ndi nsikananso wa nzeru mkalasi mwathu monse. Tanduza. Aphunzitsi athu amati atozakhala mphunzitsi ngakhale sudu. Mawa wabwino tiyamikire kwambiri nzathu Hanke Chintengo komanso Patrick Njawala ndiye na onse anzathu kuchokera ku Lilongwe amene ndithu ali ku maliro Hope
chisanu kutipatsira mene mwambo wa maliro ukhale ukuyendera lero lino kulilongwe kutsatira ndithu kufika kwa thupi la malemu Hope Chisanu dzulo kudzera ku Kia Airport mu mzinda wa Lilongwe omwewo. Dzina langa ndi Mwayi Ching'ang'a Manyozo, ndili ndi Paul mu studio muno amene ndithu tikhale tikupatsirani zina ndi zina zokhudza ndithu m'bale wathu Hope Chisanu amene ndodziwika bwino kwambiri mdziko muno, amene anali owulutsa mawu komanso anali ndi luso ndithu zochitika zingapo kuwunikirapo ndithu moyo wake mene amakhalira ndithu akuyendetsera zinthu zake. Hope Chisanu ndithu anali ndi magawo akulu pa moyo wake, tikayang'anira iyeyo ngati munthu wazisuzo, kuyang'aniranso iyeyo ngati ndithu MC kapena tinoti munthu wodziwa kuyendetsa mwambo muzochitika zosiyanasiyana kaya mdzikwati mzinkhoswe ndi zina zambiri. Tikhale ndithu tikupatsirani zochuluka pano, tidzilandirana ndi anzathu amene ali kulilongwe kuti tione kuti kodi tsiku limeneli tikhale tikuchita motani. Ndakulandirapo. Ndathokoza kwambiri Mwayi. Zikomo. Timafotokozapo kuti tinangoyenera kuti tibwere pano tikambirani tiunikirepo bwino makamaka za moyo wa Hope Chisanu. Ndikudziwa kuti Hanke mwina wafotokozapo zingapo, sindikudziwa kumbali yako mwina ungayambe kuyankhulapo motani makamaka zokhudzana ndi moyo wa Hope. Hope mwina ndi munthu mmodzi amene ngati dziko tikuyena kuti tizimunyadira, kumwena kuti mwina tizimusangira pa zimene wachita pa umoyo wake ngati munthu komanso zimene walichitira dziko la Malawi. Mwina akamba wina mwezi wa Juni wakhala mwezi mmene ngati dziko la Malawi zakhala mwina mwezi osayiwalika, mbodi zambiri zachitika komano zambiri zake ndikukhalanso zolilitsa zokha. Wina dzulo ndanaso kubwera thupi la malemu Lucius Banda apo kambaso za Hope Chisanu mwina onsewa akhala kulowa m'manda mawa lino kubalaka komanso ku mzinda wa Lilongwe mene thupi la Hope Chisanu likhala kulowa m'manda mewo. Wina kufotokoza pang'ono pokha mbiri ya Hope Chisanu mwina anabadwa pa 4 May mchaka cha 1980 anamba nkhani yokhudza kupanga act mafilimu kapena kuti zisunzo pa ichewo chopema limene zisunzo sana mwina anambira ali ku secondary nthawi imene kudzenza secondary kumene anayambira mwina nthawi imene likumbukira likakhala ku school kumakhala ma competition amene pano timati ATM mwina ambiri tapanga mwina ambiri tikuzidziwa mwina enda sukulu zosiyana ndelo sola kweni linambira lino ku school imene mwina akone kuti ali ndi luso loti akhoza kumachita mafilimu komanso kumachita zosiyana zasanakhale mwina ntolankhani mene mbali naso anthu ambiri anamudziwa nayo bwino kwambiri. Ndiye mwina zisunzo zinayambira kumeneko makula mpano mafika pa nthawi imene ngati dziko tinamudziwa ngati mmodzi mwa anthu ochita makanema kuno ku Malawi, wachitapo makanema ochuluka kwambiri ena amene mwina mpaka pati mati kamaona timasangana nawo kumakondwera nawo. Ngono mwina anthu anamudziwa bwinobwino mu chaka cha 2009 maka kumbali yochita makanema. Of course nikuti mbuyomu auchita makanema maka mafilimu kapena kuti tinati masewelo apa wireless kumwe ku MBC kunali theater on the air komanso kunali good meeting kachanja kuti wakumbata kumene nthambi zambiri mwina amapanga ma play pa stage komanso mwina apa radio kumano kubwera kuti mafilimu odi zikutha kuonera pakanema mwina anthu ambiri namudziwa bwinobwino Hope Chisanu mu chaka cha 2009 atapanga act mu film ya Seasons of Life mmene momo iyeyo anali ngati lawyer kapena kuti oyimira anthu pa milandu. Film imene inapangidwa ndi Shem Joy. Ndipo kuchoka pamenepo munopanga act mafilimu ochuluka kwambiri zaburapo film ya The Last Fishing Boat and of course the recent one imene mwina sinadruke of course mwina anthu ayionerapo mu mzinda wa Blantyre ayionerapo mu mzinda wa Masomadelena ya The President imene wapanga ndi Misoya. Mwina sinadruke kweni mwina anthu ambiri sayoneko komanso ndi film imodzi imene Hope Chisanu anayenawo mmenemo kuphatikizapo so film ya The Boy Who Harnessed the Wind analiponso mmenemo ndi munthu amene wachita zazikulu kunkhani yokhudza zisunzo ndipo singafotokoza mbiri yake komanso mwina kufotokoza mbiri ya acting kuno ku Malawi kuchotsapo Hope Chisanu ndi mmodzi mwa anthu amene ngati dziko tidzamusowe kumbali yokhudza acting. I remember nthawi yake nankhula napo ndi should be Ashukire Mwakisulu amene mwinaso anapanga naye act limodzi mu film ya The Last Fishing Boat menemo anali ngati ma brothers amene amata kapita limodzi ku nyanja ukawedza nsomba amakhola limodzi zambiri amapanga limodzi itatuluka film manager mwina kata za chuka kachiduso kuti Mustafa wandigulira kamene kaja kanachuka kwambiri and I had a chat ndi Ashukire Mwakisulu zole ati ne izi zimene zikuchitikazi ndikupa nthena yake ndi Hope tinakhala pansi nomakambirana kuti movie ipo nopa yatuluka kumano mwina nkutheka anthu ambiri sakuyikonda chifukwa chokuti sanayionere mwina ena ayionera kumano sakumvetsetsa kuti film iyi ikukamba chani kumano nthawi imene anthu atadzaimvetsetse mwina film idzachuka kuposa imene yachukira pano
ndene panopa sindikudabwa kuti mwina panopa na anthu akuikonda kwambiri film ya The Last Fishing Boat ilimwe mwina should be dzaka ziwiri zadusa mwina chankhule ndi ashukire mwakisulu pa nkhani imene and now ndikumabwera mwakambo tino Hope Chisano watisiya ndi nkhani imene wina aliyense inali yomukhudza inali nkhani yoliritsa ngati kwa ife amene timachitaso zoulutsa mawu potenga nagwirapo sonchero ku MBC komanso tikamakamba za acting kuno ku Malawi. Tikudziwa kunena kuti sinkhani yokuti mwina tingachite kufunsa kuti ngati dziko tataya motani tikulira bale athu osiyanasiyana mwina mwezi umene wa Juni atisiya potengera mwina ndi nyengo zina zimene zinatigwira pakati pathu. Mwina kumbali ya theater iyi uona kuti ndi gapu yotani imene ingapezeke kunena kuti Hope Chisano asiya powunikirapo kuti nkhani ya masewero kwathu kunoko ku Malawi tinene zoona tinayamba kalekale koma kupita chitsogolo kapena kuti kudziwika bwino kwambiri sitinafikepo. Mwina tinali ndi chiyembekezo chikhulupiriro kutengera ndi mmene iyeyu ngati mmodzi mwa anthu amene amachita zisuzo wakhala kutenga nako ndi gawo lotani imene ukuona kuti mwina likhalepo pakati pa mmene tikuyenera kuti tikhale tikuyendera mtsogolomo. Hope Chisano wasiya gapu imene mwina ikhale yovuta kuipanga film and mwina kuchoka kwake pakhale povuta kuti tipange kupeza munthu ina amene angakwanitse kulowa m'malo mwake. Okay, tikamapanga amene tikamakamba nkhani zokhudza acting umakhatu ukutenga chithunzithunzi cha zimene munthu amene walemba film ija akufuna umakhatu ukupanga act malo mwa munthu wina wake. Nde for example akupatsa role yoti weyo ukhale lawyer ngati mana apangira mu film ya The Seasons of Life. Anapanga bwino mwinaso ena uli sakudziwa akozomanga mwina ndi munthu anapangapo study law malenga ndi mmene anapangira art. Tikabweraso mwina ku movie ya The Last Fishing Boat ane kuti munthu wakumudzi oti chimamadziwa iye ndikaja mamawa apite kunyanja kukawedza nsomba and mmene anapangira art zimene kwatika munthu anaye ndi luso lachibadwa. Kuchokapo nthawi zambiri kwa anthu ochuluka zimakhala zovuta kuti munthu pange maintain ma skills mmene kupangira art mu movie yoti mukujambula zikuonetsedwa pa mwina mubakanema komanso kupanga act movie yoti ya pa radio komanso tukamba zama kupanga act pa stage. Zinthu zake ndi zinthu zake zosiyana kwambiri. Mwina akhoza kukhala bwino kwambiri kupanga act kuti okay akujambula then akapanga edit zina zimene ndakuitsazo akachotsa komano kupanga act pa stage makhala mukupanga act anthu akuona and Hope anali munthu mmodzi amene kuti akupanga act pa stage amata kupanga act for radio play amata kupanga act for the movie kuti zinthu tikujambula zikonika pa TV anali munthu oti china chilichonse amakwanitsa kupanga ndi zovuta kuti mupeze munthu amene akhoza kukwanitsa kupanga zinthu zonsezo. Tikabweranso kumbali naye tukamba for broadcasting amati akakhala pa wireless munthu motha kudziwa kuti anali ndi chikoka ndi morning show imene amapanga nthawi pa MBC anthu ambiri amakhala ndi chidoti timvere nthawi yakuchoneza kuti ankobembereze zimaita kumveka kuti pali munthu amene ali ndi ukadaulo munthu amene ali ndi luso ali ndi skill ndi kuchoka kwake zoti mwina pakhale povuta kubweretsanso munthu ina amene mwina akhoza kudzalowa m'malo kuzapanga mmene Hope amapangira ndi zinthu zovuta amene akambe kupanga act sinthu yoti wina aliyense akuzongopanga pala anthu ena akhoza kuti mwina amutha kuyankhula bwino pa wireless kakuyankhula pakanema komano kuti apange act zimakhala zovuta foti wina aliyense ali ndi luso ali ndi mbali imene amakwanitsa mano Hope ali munthu kuti mwina amakwanitsa kupanga china chilichonse. Tikamamvera mwina masewero pa radio aja zimachitika mbali yanga umata you could feel kuti munthu akupanga act and you could feel kuti munthu akupanga di zimene akuyenera kuchita sizimaoneka kuti mwina play kuti akupanga play ngati munthu oti wakumudzi zimamveka kupanga ngati munthu wakumudzi akupanga act ngati munthu wakutauni zimamveka kupanga act ngati munthu wakutauni zimene zimanetsa kuti ane ndi luso lapadera tikabwera nkhani yopanga act mu movie komanso mwina ma radio plays. Ndimafuna kuti tiunikire kwambiri nkhani ya theater kwathu kunoko ku Malawi. Ndikufuna tikambe nkhani imene kutengera mwina ndi mmene dongosolo la maliro a Hope layendera. Tikudziwa bwino kunena kuti Hope anatisiya pa 1 June koma kamba ka nkhani za chuma kupezeka kunena kuti maliro akapena kuti zovutazi zachedwa kufika kuno kumudzi chifukwa cha nkhani ya ndalama. Tikufuna tiunikire kwambiri nkhani ya theater kunoko ku Malawi. Tichite motani ngati dziko chifukwa anthu ali usoti ni nawo komanso anthu timayamikira inde ali moyo pano tikwakambabe tikuyamikirabe ntchito zawo wafotokoza zambiri zimene Hope wakhala kuchita koma tikaunikirano ku gawo lawo
lina ili limene limayeneranso kuti lizikhala likuyenda bwino tidzichita motani kapena maganizo ako angakhale motani ngati munthu kapena iweyo ngati nzika ya dziko lino kutengera ndi mmene umaonera anzathu ena makhala akuchitira m'mayiko enawa kuti mwina tisamafike pamene papo? Okay, vuto limene tili nalo ku Malawi ngati dziko it's not kumbali ya arts yokha. Even ndikangana anzathu mina oyimba anzathu osewera mpira kapena mwachidwe tingoti anthu amene ali ndi maluso osiyanasiyana zimaoneka kuti nthawi imene ali moyo akutisangalatsa zimaoneka kuti tili limodzi komano tikabwera ku nkhani yoti tiapange support kuti luso lawo limene akutisangalatsa nalo kuti iwo apitirirabe kutipatsirabe motani. Nthena yake should be 2020 ndinkona mmene mayendera economy ya ku America komanso economy ya ku Nigeria muno mu Africa akamba kuti ndalama zimene zimagwiritsidwa ntchito pazochitika zosiyanasiyana za mdzikomo kapena tikamakamba za chuma cha boma kuti boma limapeza bwanji ndalama zake muna kuno tikamangana Malawi timangana kwambiri kuti ulimi ndi boma tipatsa ndalama zochuluka komano Europe ku Nigeria ndi ku America amati percentage ina imene ndiyo chukirapobe imapezeka kuchokera ku anthu amapanga maluso osiyanasiyana ngati mafilimu za mafilimu za anthu oyimba even anthu oti amasewera mpira kumene mathredi amakhala ndi contribution yaikulu ku chuma cha dziko and that time ankati ku Nigeria at least close to 15% imachokera ku nkhani zokhudza maluso osiyanasiyana anthu ameneko amapanga despite kuti ndi migodi ya mafuta ndi zochitika zosiyanasiyana komano percentage ina imachokera ku nkhani yokhudza maluso kuti anthu ajambula film yawo akugulitsa boma imakhala kupezapo ndalama kandi oyimba amene ali ndi mashow kupanga perform kaya mwina apita kapanga perform kunja kapena achitika zosiyanasiyana zimene zikukhudza anthu amaluso kamboti zimakhabe ndi percentage ina yake imene boma imatokhala pansi kumawerengera kuti ngati dziko tikumapeza ndalama izi kuchokera ku maluso same as ku America ngambo saiso ndi percentage zimene kumeneko amapeza anthu akakhala atutsa nyimbo ma downloads aja kaya kugulitsa ma movies awo akugulitsa nyimbo zija ma CDs kandi yani anthu akupanga download pa internet akuti kuli percentage imene ngati dziko amadziwa kuti tipeza ndalama izi kuchokera kwa anthu amaluso osiyanasiyana zimene sizili chimodzimodzi ndi kuno ku Malawi kuno munthu waluso amakhoti mwina akupanga chifoti chinthucho wani amachikonda kapena mwina lusolo ali nalo kuti ine ndi oyimba anga ndikapanda kuimba ndi zitani ine ndimapanga ma movie ndikapanda kupanga ma movie ndi zitani komano kuti anthu aja apeze phindu lenileni kumene akupanga zisunzo kandi artness menayo zimakhala zovuta kwambiri zimene ngati boma kuchoka pa muno pera mtsogolo timene tikhale pansi tikhale ndi tizunikire bwino kuti okay tili ndi anthu amene akumapanga mafilmu tili ndi anthu amene amayimba kuti tingapange support motani kuti feso ngati dziko tizipezako ndalama imene ikhonza kuthandizira magawo ena poyendetsa chuma cha dziko unakamba muna dziko noti ndi anthu amene ali ndi luso anthu ambiri ali ndi luso ena ndi oyimba ena kandi mwina osema ziboliboli zimene anthu amene yawo likhoza kumapanga export zinthu ngati zimene ziyazi kumapita maiko akunja ndi tikupeza ndalama yakunja imene ikhoza kuthandizira magawo ena komano vuto ndiwo kuti tilibe plan tilibe strategy sinakhalepo pansi ndikuni yodi anthu awa tingati kapena mwina tingati kuziyang'anira pansi maluso ena timawayang'anira pansi kuti mwina tipange promote ililili kwambiri iliya iluoneka ngati losafunikira kuyang'anira pansi kuli apo yonse ndi mbali ine imene ngati dziko tikulephera of course mwina promotion iyo imakhala yovuta I remember nthena yake panali nkhani yoti mwina kodi zinthu zimene aluso timagwiritsa ntchito zikamabwera mdziko muno ngati boma singamachotsepo misonkho ina yake ankamba mwina kazama music equipment kamwina zipangizo zimene timagwiritsa ntchito pojambula makanema kuti nthu ngezi zikamabwera mdziko munomo mwina boma lizikhalira chotsapo misonkho ina yake ndicho ngoti zipindulire anthu amene akugwiritsa ntchito kuyang'anira pansiko ndi mbali ina imene tikuyenaso mwina tiunikire ngati dziko ndi ukhoza kuti mwina chaka ine chonse ngati boma timakhala ndi anthu otino amapita ku parliament kuja kukakamba kukaunikira kukapanga review malamulo komano nkhani zokhudza lusozi samekirapo chidwi samakambirana mokhazikika bwinobwino komano in the past utakhalapo ndi anthu oti amachita maluso osiyanasiyana akumapita ku parliament kuja mwina ndikumakhala ndi chiyembekezo kuti mmene apitawa mwina nkhani yakuti akayikambirana kuti anthu amene ndi luso osiyanasiyana azitha kutani kuti moyo wawo uzikhala wabwino kuti munthu azikhala kuti ine ndine oyimba wenda mwina kasinukugwira ntchito ine iliyonse sinukupanga business ine iliyonse koma ine ndi oyimba ine ntchito yanga ndi oyimba moyo wanga uziyenda bwinobwino tinene zoona po
anthu ambiri akamaona kunjaku amakhala ndi malingaliro onena kuti anthu ambiri otchuka ali ndi ndalama. Wakamona munthu oyimba uja kumamva kunena kuti oyimba wakuti amaona kuti munthu uja ali ndi ndalama. Ndiye imapezeka kunena kuti munthu uja mwina akudutsa munyengo zina zake zovuta. Akudutsa munyengo zovuta akukanika mwina kuti apite akalandire thandizo ku chipatala china chake choyenelezeka chifukwa chonena kuti ndalama alibe, kuthekera alibe. Mentality imeneyo anthu amakhala ifo membizona kuti mwina munthu amene ojayi kuthekera mwina akhozokhala nako pamene kuthekerako kulibe. Ndikufuna ndivomerezane nawe pa nkhani imene ukukamba kunena kuti mwina ku parliament kuja ndi zina tinamva posachedwa apa if I'm not mistaken dzulo ngati lisalidzana kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anali mu hotelo ina mu mzinda wa Blantyre kumene amakakumana ndi anzathu amene ali ndi maluso osiyanasiyana. Ena mwa anthu amene amakakumana nawo kumeneko sindikudziwa bwinobwino kuti kodi akambirana zotani, koma mwina tinene kuti pakhala chiyembekezo kunena kuti since iwo ali mu field yomweyo kusintha kukhalapo. Chiyembekezo mwina kusintha kukhoza kukhalapo komano sizingachitika lero kapena sichitika mawa. Ndi process kambo ndi nkhani yokhudza malamulo munthu sungabwere 14 mwina ndine vice president mwina ndi mapangezi basi for example chitika mawa awo ndiye mwina sizingatero komano mwina chiyembekezocho tikhale nacho kuti zinthu mwina zikhale zikusintha. For kamba mini anali Hope Chisano mwina wapangirapo feature mwina mafimu mwina kuti ife mwina sidikwadziwa mwina sidinaonerepo nakamba za movie ya the boy who harnessed the wind. Ndi movie kuti inapangidwa ndi anthu ena ku Malawi kuno, anthu ena kuti ndi akunja. Kuti anthu akunja aja kamone amaona kuti ku Malawi kuli luso, ku Malawi kuli anthu kuti akhoza kupanga mafimu amene ife sitikudani tikufuna. Ndikupanga project anthu amenya zikuonetsa tupeta kuti luso kunoko tili nalo, kuthekera kupanga zinthu tili nako komano mwina management ndizina zote ndizimene zokhanga ndizikubwenzeretsano mbuyo khani yokhudza maluso ija. Ndiye mwina minofotokozeramo kuti machiyembekezo chikhalepo ndi chiyembekezo tinacho kuti mwina zinthu zikhale zikusintha tipita mtsogolo mwina tidzaoneno khani yokhudza makanema kuno ku Malawi kapena aluso kuno ku Malawi akupita patsogolo ndi maluso osiyana maka pa nkhaniso zokhudza kuti maluso akupita patsogolo kuti mwina tsiku lina tikamazaona anthu amene ali maluso osiyana ndikumazana kuti anthu awa amachita zoyimba, anthu awa amapanga mafilimu kapena amachita chinyenso cha luso komano moyo wawo ukuyenda bwino posadali mwina kuchita ma business kapena akugwira ntchito zosiyana. Mwina it's not only anthu amaluso mwina mbali naso anthu okhudza mwina masewero osiyana taona poso mwina anthu amakhala kuti mwina munthu anachuka ngati osewera mpira kapena ochita masewero ampira wamanja komano mwina pambuyo pake mazakhala mwina moyo wake no mazakhala ngati moyo opemphetsa mwina pena zikavuta anthu ndikumaona ngati walephera maso mwina ifeyo sitinanthandiza munthu sitinampange support paluso limene anali nalo. Chabwino po paja tili ndi anzathu amene ali kulongwe pakadali pano anzathu tinafotokozapo kale iwonso anatiuza kunena kuti kuchokera ku Mthunzi Funeral Parlor kumene iwo anali thupi la Hope Chisano akutitengera ku church ku PCM mu mzinda wa Lilongwe omwewo. Ndiye apa iwowa atipatsire kuti kodi kumeneko zinthu zikuyenda bwanji. Akachoka kumeneko tibweranso pano kupitirirabe kukamba zina ndi zina maka zokhudza malemu Hope Chisano. Then killed. Our body parts sold it to the highest bidder. As you may already be aware, Interpol is looking into the killings of people with albinism in several countries. I'm aware of that, and I know that you're working hand in hand with the government, trying to find the killers. I'm afraid that's not enough, and that's why I'm here. Maria Bambo, monga mene dinafotokozera Bambo Hope Chisano mene adaendera ndi mpingo ono ndipo panthu imeneyi ndipuse akulu ampingo Bambo Edson Kantugule atipasire mbiri imeneyi zikomo. Stefano Mike Chisano ndiye announce Stefano
amfumu ngati muli pakati pathu, pepani nonse olira, pepani General Overseer Reverend Stanley Mataya, komanso azibusa nonse pepani. Pepani akulu ampingo nonse, pepani na membala onse ampingo wa PCM, pepani anzatu ampingo wa Fountain of Hope International Ministries. Ndali mapano kuti ndipeleke mbiri ya maremu mbali watu maremu Hope Chisano. Maremu mbali watu Hope Chisano anabadwa pa 17 September 1970, ndipo analowa mpingo wa Presbyterian Church of Malawi mu chaka cha 2001 ku Blantyre. Mu chaka cha 2003 anasankhidwa kukhala mkulu wa mpingo ku Blantyre PCM. Kutoka yapo mipingo imene in 2021 anasamuka ku Blantyre kubwera ku Lilongwe kumene anadzamba kusonkhana ndi Lilongwe PCM congregation amene mpingo wake ndi unowo. So anali membala wa special events za pampingo pano, ndipo chaka chatha ndi pamene mbale Hope anapita ku USA, ndipo monga Mkristu kumeneko sanakadzibise anakayamba kusonkhana ndi anzatu a mpingo wa Fountain of Hope International Ministries. Chifukwa ku USA PCM ndi branch. So PCM ndi branch. So monga Mkristu anakayenera kukhala kupeza kuti azipempera ndiye anajoina ministry imene ya Fountain of Hope Ministries. Kuti timperekeze mbale watu Hope Chisano mofunikira ngati Mkristu. Stefano. Zikomo kwambiri akulu ampingo akantuli imeneyo inali mbiri ya bambo Hope Chisano. Pa nthawi ino amayambamo tikufuna tizuse akubanja nawonso alankhuleko zoyankhula zawo amene akuyimirira banja nthawi yanu imene izikwapo. Mr. Katunga, dzina lanu limene lapatsidwa kuno kuti ndi amene mulankhule kuyimirira kubanja nthawi ya zikomo kwambiri. Ulemu ku
mtsogoleri wa mpingo uno komanso akuluakulu onse amene ali pano, all protocols observed. Ndimachita chentha chifukwa sana mitale zimaganiza za kumudzi pakani madike ndipo tiyanda ambiri mugenza tumina wino laisi abwera komano ngati banja monga tayambira dzulo ku airport chimene tinganene ndi kuthokoza poyamba ku mpingo wa Fountain of Hope wa America amene anatisungira m'bale wathu amene achereza matenda kufikira nthawi ya kutsirizika kwake. Tithokoze mpingo wa kuno PCM umene walumikizana nawo kuno njani zathuwo kudzera kubanja kuti dongosolo ili lichitike monga mmene lachitikira. Monga tonse tichikhoza kuteka kumene wakatisiyira Hope zasiyana ndi kutisiyira pa Blantyre kapena pa Mzuzu kapena pa Lusaka, koma ku Seattle sipa mwina paka nakhala pa New York kopa ikanakhalanso khalina, koma ku Seattle sipa. Ndipo talwa ndio uthenga poyamba ngati banja nkumapatsidwa chithunzithunzi cha zimene ziyenera kuchitika kuti Hope adzafike kuno nabalalika pena nkumatika pena mwina tingokomera kuti yakaike konga then kumaganizira kuti chithunzithunzi sakupatsa kumeneko ndeti chotse anthu kuno kupita uko zosatheka zokhazoka. Koma chodabwitsa chachitika chimene ineyo ngati wa banja ndachiona kuti Hope akuchokera ku marutsi awiri, rutsi la family ya Anyaka imene ndi mtundu kuli mabanja ambirimbiri, nde ruti ya family ya Chisanga imenenso kuli mabanja ambirimbiri. Chimene ndachiona Hope ikutisiyira ku Seattle amafuna akonze maubale ndi umodzi m'mabanja amene chifukwa chimene chachitika chakhala chodabwitsa. Tili all over the place, ena ali ku Europe, ena ali ku America, ena ali kuno. Ndiye titani modabwitsa kupeza kuti konseko kugwirizana chimodzi tiyeni tisonke COVID kuti Hope atani abwere kuno. Ndiye ine ndaliona COVID ili kuchoka pa 1 million 3 million kumagwera kumafika mpaka na pa level yonena kuti zatheka mothandizana ndi aku Fountain of Hope zatheka kuti organization iyi ikhoza kuchitika ndipo za nyamulidwa within a space of 3 weeks. We had a deadline ya 3 weeks kuti zitheke irate zimenezo zatheka. Umodzi umene fuko ana Anyaka afuko ana Chisanu achita wadabwitsa kwambiri. Ambuye apitirire kulimbikitsa ndi kumanga umodzi mafuko amene, komanso ambuye apitirire kudalitsa utumiki wa Fountain of Hope wa America ndi abale onse amene ali kumeneko. Komanso konkuno apart from zonyamulira maliro kumabwera kuno zachitika zina zambiri zimene talandira zothandiza kuperekeza m'bale wathu Hope. Konseko tikunena kuti ambuye apitirire kudalitsani, ndipo kumene kwatsalako mpaka na mawa kamperekeze tiyeni ambuye apitirire kudalitsani. Mpingo wa PCM pamodzi ndi Fountain of Hope ambuye apitirire kutsogolera utumiki umenewu zikomo kwambiri.
zikomo kwambiri kumeneko kunali kulira ndi kulankhula kwa akubanja tathokoza. Pakati pathu ngati pali amfumu, pakati pathu ngati tili ndi amfumu mwina mukhozanso kukhala ndi kulankhula tipasani mpata. Chabwino, zikomo kwambiri tikupitirira ndi mwambo wathu mawa uno. Pa nthawi ino amayi ndi abambo ndifunse azimayi akwaya a PCM atipasireko nyimbo imodzi. Akatha kutipasa nyimbo imeneyo anzathu mutithangatirako kuti titolere chachitetezo. Tikamatolera za chitetezo zimenezi nekuti anzathu amatamando mokhala mukutiyimbira mmawa uno. Zikomo kwambiri azimayi, nthawi yanu. Amayi msirizani mutumike banja mukufunika. Amayi msirizani mutumike banja mukufunika. Ziko zikomo kwambiri. Imeneyo inali kwaya ya azimayi apano pa mpingo wa pa PCM. Monga ndinafotokoza kale kuti titolera chitetezo ndipemphe atumiki ya abale onse amene mwatitengera mabhasiketi achopereka kuti muyime m'malo mwanu titolere chopereka, titolere chitetezo. Mmene tikutolera chitetezo chimenechi ndifunse amatamando mukhala mukutiyimbira mawa uno pano.
iziko mamani. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. God, hey, I know it's Lord. Hey, cover me, Lord. My Lord,
mphimbeni ambuye tikusoweka kuphimbidwa ndi ambuye munyengo ngati imeneyi. Pa nthawi ino ndipemphe abusa Benson Simon abwere angotithokozera kwa Mulungu chifukwa cha chitetezo chimene chatolera pamalano. Abusa Simon. Tera namikia tupasi kuti kitembere. Mulungu wathu wabwino ndi wokhulupirika m'dzina la Yesu. Tifuna tikulemekezeni mu nthawi iyi, nthawi yosausa ndi yovuta imene palibe wina aliyense amene amakhala wanzeru ndi wodziwa, pakuti nzeru ya dziko lapansi mudayipusitsa. Ndipo pamene tafika ife Ambuye, chimene timakhala nacho ndi chisoni. Koma tingatitsimikizira kuti chisoni cha umunthu cha dziko lapansi chimatengera munthu kuyipa, koma chisoni cha inu Mulungu wakumwamba ndi chimene chimapereka chiyembekezo. Ndi chifukwa chake Ambuye anthu anu pa chisoni chimenechi achita limodzi limene Mulungu wakumwamba ife tikuyesera kuti Mulungu titonthoze wonse wokhudzidwa, amayi komanso abambo mbali zonse ziwiri, kuti Mulungu wakumwamba ili mukhale mukufikira muphanga limene mumatuluka misozi ndi kukatonthoza komanso kulimbikitsa. Ndi chifukwa chake pepani wathu Ambuye sangakwanire zimene tayika pamodzi ndizosakwanira, koma inu Mulungu wakumwamba ndi amene mumakwanitsa china chilichonse chimene chichoperewera ku dziko lapansi. Kwaniritsani Ambuye kuti zipitirire kuchitabe chitonthozo pa miyoyo yawo. Kwa wonse wosiyidwa, Mulungu wakumwamba tiwatumira m'dzanja lanu kuti Yehova atumikireni, atonthozeni, walimbikitseni monga mwa mawu anu kuti tilimbikitsane ndi mawu otere. M'dzina la Yesu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo tapemphera ndi kukhulupirira. Amen. Zikomo kwambiri abusa. Amayi ndi abambo tinanena kale kuti timva mawu a Mulungu. Munyengo imene tili ngati Mulungu sangatitonthoze, palibenso amene angatitonthoze. Koma ndinacho chikhulupiriro kuti mawu achitonthozo Mulungu ali nawo mawu uno kwa inu ndine pamene tikumuperekeza m'bale wathu bambo Hope Chisano. Mosataya nthawi pa nthawi ino ndizisa abusa a Gray Makole atiwerengera mawu a Mulungu. Akangomaliza kuwerenga mawu a Mulungu Pastor Gray nekuti amatamando atipasa nyimbo ya malambiro yayifupi, ndipo pamapeto pa nyimbo imeneyo abusa athu aakulu a Reverend Stanley Mataya abwera patsogolo pano ndi kutilimbikitsa kuzera mawu a Mulungu amene awerengedwe pano mmawa uno. Abusa Makole. Tiye tisegule mabaibulo athu Luka chapter number 12 kuyambira ndime ya number 13. Luka chapter number 12 kuyambira ndime ya number 13 kulekeza 21. Ndipo mawosogolera akunena kuti fanizo la mwini chuma wopusa. Verse number 13. Ndipo munthu wankhamulo anati kwa iye, mphunzitsi, uzani m'bale wanga agawane ndine chuma cha masiye. Koma anati kwa iye, munthu iwe, ndani anandiyika ine ndikhale woweruza kapena wakugawira inu? Ndipo iye anati kwa iwo, yang'anirani
muzisungire kupewa msiriro uliwonse, chifukwa moyo wake wa munthu sulingana ndi kuchuluka kwa zinthu zake ali nazo. Ndipo iye ananena nawo fanizo kuti munda wake wa munthu mwini anaganizaganiza mayekha nanena ndidzatani ine popeza ndilibe mosungira zipatso zanga. Ndipo anati ndidzatere, ndidzapasula nkhokwe zanga ndikumanganso zazikulu, ndipo ndidzasungiramo zinthu zanga zonse ndi chuma changa. Ndipo ndidzati kwa moyo wanga, moyo iwe uli nacho chuma chambiri chosungika kufikira zaka zambiri. Tapumulatu, nudye, numwe, nukondwere. Koma Mulungu anati kwa iye, wopusa iwe, usiku omwe uno udzafunidwa moyo wako, ndipo zinthu zonse zimene unazikonza zidzakhala zayani. Atatero iye wakuzunjikira chuma mwini yekha, wosakhala nacho chuma cha kwa Mulungu. Deuteronomy chapter number 6 verse number 12 verse imozi. Deuteronomy chapter number 6 tiwerenga ndime yake ya number 12. Pamenepo muzichenjera mungayiwale Yehova amene anakutulutsani m'dziko la Igupto, nyumba ya akapolo. Mulungu wodziwa kudalitsa adalitse kuwerengedwa kwa mawu ake. Amen. Tebani, Mai Vivian Kisana, Yuana, Tebani Akubanja, Wanyaka Kamaso kwa Kisana, Tebani, a general overseer, founder of Hope International Ministries, Tebani, a Jenzao Ose, Amaremu Babo Hope Kisano, Amani Mulipano,
pepani nonso ogwira ntchito mboma komanso ogwira ntchito zosiyanasiyana. Ndipepesenso azibusa anzanga nonse amene muli malo ano. Ndipo ndipepesenso nkhosa zonse za mpingo uno wa Lilongwe PCM chifukwa chotaya mmodzi wa ife. Amayi ndi abambo, landirani kupepesa kwanga mawa uno. Imfa ndi chinthu chowawa komanso imfa sizolowereka. Takumana ndi imfa zosiyanasiyana pamene tikugwira ntchito ya utumiki ngati mtumiki wa Mulungu, koma imfa iyi inandikhudza kwambiri chifukwa atandiyimbira foni ali ku America, foni inali yayitali ya mphindi, ndipo pa mphindi zimenezi kunali kucheza, kugawana masomphenya komanso mapulani osiyanasiyana amene iwo bambo Chisanu adali nawo ngati munthu. Koma sipanapite nthawi yayitali mmene timalandira uthenga onena kuti sitingakwanise kuyankhula nawonso chifukwa ali kwa ICU. Ndilapa mundilole kwambiri ndithokoze Prophet Vitu ndi mpingo wonse chifukwa cha ntchito imene mwagwira ku America. Ife tili kuno kumona m'bale wathu, kumulimbikitsa m'bale wathu, mwagwira ntchito yayikulu, ndipo ife ngati mpingo wa PCM ndife oyamika komanso ndife othokoza. Ndipo chifukwa chimenechi muona kuti mwambo wathu wa maliro tikupangira limodzi ndi anzathu a Fountain of Hope komanso ife wa PCM kuyambira dzulo ku airport kufikiranso nthawi imene tikaperekeze malemu Hope Chisanu. Hope Chisanu kwa ine sanali memba achabe komanso anali bwenzi amene ndaziona naye kwa zaka zochuluka kwambiri. Masiku ayambiri ya utumiki mayendedwe adali ovuta, koma anali munthu yekhayo amene anaonesesa kuti kwina kuli konse kumene ndikhoza kufuna kupita kugwira ntchito ya Mulungu tiyendere limodzi tipite tikagwire ntchito ya Mulungu. Ndipo chifukwa chimenechi ndine okhudzidwa kuti munthu wotereyo pakati pathu wachoka. Koma chilimbikiso chathu munyengo ngati ino chimachokera mawu a Mulungu. Ndifika pamwambo uno tawerenga mawu a Mulungu pakuzindikira kuti njira yokhayo imene ife tikhoza kupeza chilimbikiso. Pamene mawu uno ndikulalikira mawu a Mulungu amenewa, chiziwike kunena kuti sitikulalikira tsopano kwa bambo Hope Chisanu, kwa bambo Hope Chisanu sali pakati pathu. Mawu amenewa akubwera kwa inu ndine chifukwa ifeyonso ndi amene tasala, amene siku linanso tizachoka mmoyo uno. Tinawerenga mawu amene akuchokera ku buku la Luka chapter 12 ndime ya 13 mpaka 21, komanso tiwerengera anawerenga buku la Deuteronomy chapter chake cha 6 koma ndime ya 12. Mawu awiri onsewa akukamba zinthu zofanana. Ndipo ndilole mawu uno kuti ndikuyankhuleni pamutu umene ndawutchula kuti wosayiwala kuti kuli Mulungu, wosayiwala kuti kudziko kuno kuli Mulungu. Munthu amene tamuwerenga ku Luka chapter 12 ndime ya 13 mpaka 21 ndi munthu amene Bible likumutchula kuti munthu wachuma koma wopusa. Munthu ameneyi anali munthu wochita bwino kwambiri, koma Bible lamutchula kuti adali munthu wopusa. Bible likunena kuti iyeyu adazala, ndipo atazala adayendera munda wake, adaona kuti ali ndi zokolola zambiri chaka chimenechi. Ndipo atabwerera ku nyumba anali ndi nkhawa. Nkhawa yake sidagone poti sakolola, koma nkhawa yake idagona ponena kuti kodi zokololazi ndizisiya pati. Ndipo ali munthu wachomwecho nzeru zinamubwerera. Nzeru zake zali zonena kuti ndikagwetse nyumba zosungiramo zomwe ndili nazo nkhokwe, zomwe ndi zochepa, ndimange zikuluzikulu, ndi zomwe ndikololezo ndizitenge ndizisiye mmenemo. Ndikafika pamenepo tsopano ndizakondwera, ndikamira kwa iwe moyo wanga akondwera, sangalala, chifukwa uli nazo zinthu zoti zikhoza kukutengera kusogoloku kapena zikhoza kukutengera kusaka zina. Ndipo olemba yakuyankhula kuti ndipo anati kwa iye kuti opusa iwe, sudziwa ichi kuti usiku omwe uno moyo wako uzafunika. Chimene munthu ameneyi wakaliya wopusa ndiko kunena kuti osakayikona ndi zinthu zochuluka ayi,
osakhalifuna naye anali vuto la osowa poita zinthu zake ayi, koma vuto la iye ndiona kuti mukuchuluka kwa zinthu zake anayiwala kuti kunja kuno kuli Mulungu. Mukuchuluka kwa chuma chake adayiwala kuti kumwamba kuli Mulungu. Mmene amapanga mapulani yake amoyo adayiwalanso kunena kuti kumwamba kuli Mulungu amene akupanga pulani ya moyo omwewo. Ndinene ichi kuti pamene tikupanga mapulani athu omanga nyumba, mapulani athu asukulu, mapulani athu abanja, tisayiwale kunena kuti kumwamba kuli Mulungu na Yesu akupanga pulani pa moyo wako omwewo. Ndipo tiyenera kukhala osamalisa chifukwa chonena kuti moyo uno ulibe mwini wake. Nthawi ina yonse akhoza kuyitanisa. So akulu awa apezeka kunena kuti ngopusa chifukwa chonena kuti adayiwala kuti kumwamba kuli Mulungu. Vuto lalikulu kwambiri limene timakumana anthu kudziko lapansi ndi kuyiwala. Anthu kudziko lapansi sitichedwa kuyiwala. Ndi chifukwa chake tinawerenganso ku Deuteronomy chapter 6:12 imene mtumiki wa Mulungu akwakonsekereza ana a Israeli kulowa mdziko lawo limene adalilonjeza la Kanaani. Ndiye anakhazika pamodzi namawawuza kuti musamalisise dziko limene mukulowali la madalitso. Mukakalowa mudzikomo mukalandira nyumba zimene liyonse munamange. Koma mukakafika mudzikolo musakamuyiwalire Mulungu wanu ayi. Koma tikasakandimeza Mulungu tiona kunena kuti atafika mudziko lija adayiwala kunena kuti uli Mulungu ndipo anayamba kuchima Mulungu wanu ayi. Koma tikasakandimeza Mulungu tiona kunena kuti atafika mudziko lija adayiwala kunena kuti uli chima napanga maubwenzi olakwika. Ndikufuna ndikulimbikitseni mmawa uno musayiwale kunena kuti kunja kuno kuli Mulungu. Haleluya. Titalandira zatu, titalandira Kanaani watu, titalandira zosowa zatu, titapeza banja, titapeza ntchito. Tisayiwale kuti kunja kuno kuli Mulungu. Ena anakhulupirika kupempherera banja, atalipeza banja akunyoza banja lolero komanso asiya kukhulupirika kwa Mulungu. Anthu amakhulupirika pamene akufuna zinthu kwa Mulungu. Mulungu akawachitira namayiwala. Ndiye mtumiki wa Mulungu akunena kuti mukalowa mudzikolo musayiwale Mulungu wanu. Mukamukumbukire Mulungu wanu, mukakumbukire pangano limene munapanga ndi Mulungu wanu. Sitiyenera kuyiwala okondedwa. Ngakhale Mulungu atadalitsa mtundu wanji kuti kumwamba kuli Mulungu. Ndipo Mulungu ameneyo tisamuyiwale, tiyenera kuti mtumikire nthawi zonse. Ndanena ine kunena kuti ngakhale Mulungu akakudalitsa ndi maphunziro otani musayiwale kumwamba kuti kuli Mulungu. Ngakhale mutalemera mtundu wanji musanyoze anthu kumwamba kuli Mulungu. Musayiwale pena paliponse pamene Mulungu wakuyikani musayiwale kuti kumwamba kuli Mulungu. Zili ndi vuto izi zikayiwalika. Chifukwa kuti munthu amene aphunzirayi akangomva kuti atamuyiwala Mulungu zinthu zingapita chonena kuti iyeyi anayiwalanso zonena kuti moyo wakewo uli ndi malire. Wamuyiwala Mulungu wayiwalanso kunena kuti moyo wake uli ndi malire. Ndikanena izi kwanga amene timasonkhana pano ndimakonda kubwereza. Tikamakondwerera kutawonjezera chaka china kumwamba uko samawonjezera nawo. Lero pakwana 19 ndikukondwera 19 kumwamba uko saphatikiza amachosera. Ndiye tikamapanga mapulani athu tizindikira kuti kuliso wina ali mapulani ndi moyo omwewo. Moyo uli ndi malire okondedwa. Kukoma kwa moyo kwina kulikonse kusamuyiwaliseni kuti mudzachoka pa dziko lapansi. Ungakonge bwanji moyo muli ndi chumba, muli ndi banja, muli ndi maphunziro, zonse izi zisamuyiwaliseni kuti moyo umatha. Kwa hiyo kama munthu kufa kamodzi ndipo atafa chiweruziro, moyo uli ndi malire. Moyo umatha. Mene mangu muchisanu ine mtonga ngati mapana mene tikuuza na menepo ndizakakhawu abwera adzapitiriza ndizakambisana. Chimene singadziwe kuti inali foni yosiriza kuti moyo wa munthu uli mudzanja la Mulungu.
kuyiwala chifukwa moyo huu uli ndi malire. Siku lina tizachoka pano ende chimene chimandikhuza timangodziwa siku lobadwa lokha. Siku lochoka ili chinsinsi cha Mulungu. Ndikupembedza pa mpingo pena ndinakumana ndi mwana wangu ngono walawira kubwera kuchalichi. Atakhala panja ati bambo anga andiuza kuti ndilawire andipase ndalama yokathandizikira ku sukulu. Ali chilankhulire ena anabwera anamuwuza kuti mwanawe choka pano upite ku nyumba kwa bambo wako, so bambo wako sali moyonso tsopano, bambo wako amwalira mwadzidzidzi. Chimene Mulungu atidisira ndi siku la manyamukidwe ake. Siku limene lili muchinsinsi okondedwa ndiye chifukwa choti lili muchinsinsi tisasewere nalo. Wina aliyense wanzeru amasamalira za manyamukidwe ake. Uku tachokako kumene kuli koopsa ndi kumene kuloya ndi moyo. Wina aliyense ayenera alimbirire za manyamukidwe ake chifukwa kunyamuka tizanyamuka ndithu. Tikulina pamutisandulira. Siku inakuza zakandiri. Mawa mukuza kupatala muli moyo. Kunyamuka tizanyamuka ndithu. Tisamalire chisiniziro cha moyo wake. Siku onyamuka lati labisidwa ili muchinsinsi. Ndiyankhule ndini mapemphero kumachimwabe. Kumapemphero kulosasiya. Kumapemphero kusausa mtendera. Umatamoyo. Chinthu chimene chimene nampempha Mulungu. Ndinadziwa kuti ntchito yanga yaubusa izafunika kuti mwana akabadwa timpatule kuchalichi. Akabwalira timperekezenso kumanda, ntchito yanga izakhala imeneyi. Ndinamupempha Mulungu kuti pamene ndikugwira ntchito imeneyi musandilole ndikhale ndi chizolowezi choti ndikayikitsa wanthu ndikumaganiza kuti ine ndi wamuyaya. Pa inenso siku lenzakhala chete ena adzabwera kudzandiyikitsa ineyo. Osasewera ndipo moyo umatipasa chizolowezi chomaona ngati wozungulira m'madzi anga. Kumaganiza kuti ineyo ndiyo mwenda m'madzi awa. Siku ino udzaphima ndithu ena adzabwera kumadzi awa. Mulungu zimene zosaka zisiye muchinsinsi ananena kuti kufa mudzafa ndithu papeponso chinsinsi. Kufa tidzafa ndithu timalemba kunyamuka timanyamuka koma kunyamuka bwanji ndi munthu uyu wachuma chake kuposaganiza adaliwala kuti moyo wake uli ndi malire. Ndipo inu mnene kuti inuyo musayiwalire kuti moyo wanu uli ndi malire. Tosiriza chimene chiphunzira pamachona kuti china chilichonse ndi chosala. Chifukwa anamufunsa kuti zinthu zonse zimene ukukamba zidzakhala yako. Chinimvesa chisoni. Zinthu zambiri zimene zimatichosa pamaso pa Mulungu palibepo chamuyaya, zonse ndi zosala. China chilichonse chimene chimatichosa pamaso pa Mulungu palibe chosala, zonse ndi zamuyaya. Mwati kamayenera magalimoto wantaonemu ena angosuzumira kuyang'ana kuti kodi wamene lapasiku limene zizayenda bwanji pandizafunanso kutenga chimene chimene chili chosala. Nyumba izakhala bwanji chifukwa chonena kuti palibe chimene tizapite nacho muzengera manja. China chilichonse chizakhala chosala. Palibe chomwe tizayenda nacho. China chilichonse chizasala. Tizapita mene tinabwerera. So mawa uno nati kulingalire mozama kwambiri za moyo wake. Mawa wasindikuyankhula kwa mbale watu wokutisana. Sipoti kuyankhula ndiri namo. Mulingalire mozama za moyo wake. Kumamba kuli Mulungu pakukhalise moyo unowo tisamuni wake. Timukumbukire. Timulemekeze. Osasiya kutumikira Mulungu papana pake paenda. Titumikira Mulungu ngakhale pana pake patayenda. Hoko akali sanso cha Mulungu. Zaka zokosa 21 ali mumpingo muno akutumikira Mulungu mokumpirika. Tengere tisanzo za moyo wake. Kutumikira Mulungu nthawi zonse consistently kusipezekesa. Ngakhala anali mzina koma anali munthu wosipezekesa. Anali munthu wocheza ndi anthu onse. Tiphunzire tenge zisanzo zimenezi. Ndikukumbutsa ndimene kusiriza. Wosayiwala kuti kumamba kuli Mulungu. Ndipo kuna mawu amene mwabwereze kwa anzanu kuti imva ndipena kuna abusa ati musayiwale kuti kumamba kuli Mulungu. Auze na anzanu kuti pepani chemwali pepani wosayiwala. Osayiwala kuti kumamba kuli Mulungu. Kumene ndi uthenga amene ndikusirani mawu. Pamene tisipita kukuza imfa kupita ukapata mawu amene ndikusirani wosayiwala kuli Mulungu. Ndipo Mulungu uyo akufuna timulemekeze. Chipemphere.
lero maono Mulungu wathu tinabwera na masokano ngati mpingo ufuna kuthokozani chifukwa cha mphaso yapadera imene munatipasa kumpingo wa PCM, mphaso imene takhala nayo mpingo mu kwa zaka zoposa 20. Tikuyamikani chifukwa cha moyo wa m'bale wa Thopo amene mosatopa mu zaka zonsezi wakhala kutumikirani ngakhale pa mpingo walero. Tifuna tikulemekeze chifukwa cha moyo wake. Ni nthawi yolira koma tikukumbukira ntchito zonse zabwino zimene Mulungu wachitira moyo yathu komanso wachitira mu ufumu wanu, ndipo ife ndife othokoza ndi oyamika kwa inu chifukwa cha mphaso imene munatipasa. Mu nthawi yosweka mtima ngati iyi sitilema kukupemphani kuti mupitirize kulimbikitsa moyo wa mayi mtisanu ndi ana onse komanso ngakhale akubanja onse kuti mwalimbikitse kuti ichi Mulungu akakumbukire nthawi zonse kuti achitike m'bale wathu koma tonse sofuna ndi moyo tikulowera mbali yomweyo. Mulemekezeke pamene mawu anawa akapeza gawo mkati mwa mitima yathu ndipo kuti ife pakukhala sitiyiwala kuti inu Mulungu mulipo pachina chilichonse chingati kuchita ntchito zathu mabizinesi athu mabanja athu sitiyiwala kuti inu Mulungu mulipo. Tizaonetsetsa nthawi zonse kuti Mulungu tikutumikirani komanso tikukulemekezani moona mtima. Mulemekezeke ndi kutamandika mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Zikomo kwambiri akusathu Reverend Mataya chifukwa cha uthenga wabwino maudu oti tulikire nawo pochoka pano kunena kuti tisayiwale kuti kumwamba kuli Mulungu. Mmene tikumvera pano mu mtima mwathu uthenga umenewo tichuluke nawo ndikupita nena kuti kumwamba kuli Mulungu tikakatero dzina la Mulungu likalemekezeka. Tikipita kumapeto kwa programu yathu mmawauno. Chipepeso chimene tinatolera pamalo ano chakwana 181,300 181,300 kwacha. Tikafika hapa ndifunse President atipasa nyimbo yotsekera komano asanatipase nyimbo yosekera imeneyo ndikufuna nditafunsa wakumtundu mmodzi atatipasa mapu kumene m'bale wathu bambo Chisano akagone kutengera kuti mina ena apita mawa tipemphe akumtundu atafika pasogolopa angolongosola mapu kuti abale ena amene angayenderero kapena mawa akhoze kuzayenda mosavuta. Alipo angatero kodi? Zikomo kwambiri ampingo onse amene tasonkhana kuno tilongosole pang'ono za mapu monga amene apemphera komanso tilongosola amene tiyendere. Kumudzi ndi kwa Kankhata tisanafike pa Nkoma Chenofta tikamachokera kuno ndekuti tikayang'ana kumanja 10 yoyambirira yopita kumanja tisanafike pa 10 off. Mudzi wake ndi wa Ngodya mangoti pa Ngodya fana ungotenga msewu umenewo kumangoyenda straight about 7 kilometers 5 to 7 kilometers. Ndikhulupirira kuti poti ndi kwa Maliro ukasowa ya tikayika masamba komanso ndikuti kukakhala magalimoto ambiri pena pati mukangona kuti kuli mitengo yambiri to the right from the main road about 5 to 7 kilometers on your right. Mayendedwe akhala chonchi isogole ndi hesi imene yamu Nissan Quantum or Hesio, registration number ni MA9048. Kenaka kubera Nissan Quantum
MN 10150 mene moso mulo wangu ma close relatives magalimoto oyambirira awiriwa osewa ochokera ku Mtuzi Funeral Services nde paliso kosa mene moso mukwera a family from both sides. Registration number PLK 9941 nde kubweraso Highs Quantum NU 9951 ya white di Punjab. Komaso kuli Highs Quantum PS 1522 magalimoto amene 5 amene asogolere tijempe tonse tizisatira magalimoto amenewo koma malingana ndi imene ilili misewu pali chikonzero kuti akasogola magalimoto amene wawa tizikangopitira ku bypass tizikangopitira roundabout ya kulikuni kapasogolo apo mwina tikhoza kukayima kaye kuti tikasonkhane magalimoto angapo ndikumayendera limodzi kuti pakakhale ngati pali boda zikomo kwambiri. Ayi zikomo kwambiri tikubwera kuti zimenezo zamveka bwino lomwe matulukidwe apa malo ano tituluka motere amene akhale pasogolo pathu ndi azibusa athu ndipo pambuyo pa azibusa athu pazakhala thupi la Bambo Hope Chisano. Pambuyo pake pazakhala anamalira, pambuyo pa anamalira pazabwera azimayi athu ampingo ndipo ena tonse tizabwera kumbuyo ndikubwerezanso msanga pasogolo pakhala azibusa, pambuyo pa azibusa pakhala kopini, pambuyo pa kopi pabwera anamalira, pambuyo pa anamalira pazabwera azimayi athu ampingo ndipo kumbuyo pa azimayi ampingo ena tonse tizasatira pamenepo dongosolo laputuluka pano titayenda motero. Pa nthawi ino maindi abambo ndi akuse amatamando atipase nyimbo ya mbuku yosekera mapemphero athu mawa uno ndipo ikangotha nyimbo imeneyo ndizazusa abusa a Frank Masisi ndi amene atipase midaliso pamene tikutuluka pa mawano mpingo tiyeni tiyimirire amene amatamando akutipasa nyimbo. Timba nyimbo namba 102 Tatwe Momambika. Right.
tilandire mdalitso wa Ambuye seke maso tipemphere. Ambuye mu dzina la Yesu tikuyamikani tikukwezani chifukwa inu mwatitonthoza mwatilimbikitsa mauno. Tisamale chifukwa sitikudziwa kuti inu mufuna moyo wathu liti. Tithandizeni Ambuye kuti kuchoka pano tikayende moyo wosamalitsa. Tikuyamikani Ambuye chifukwa cha moyo wa m'bale wathu Hope Chisanu. Tamkondwerera lero nyumba ino chifukwa iye anasankha kukhala nyumba yanu. Monga Davide ananena kuti ine nzakhala nyumba ya Yehova masiku onse. Ndipo masiku onse a Hope atazona kwatsala kwa ife. Chifukwa chake Ambuye tikupemphera mu dzina la Yesu pamene tikuchoka malo ano, inu Mulungu mupitiriza kutitonthoza komanso kuyendesa madongosolo onse ndi miyambo yonse yolemekeza thupi la m'bale wathu Hope. Ndipo Ambuye ndikupemphera mu dzina la Khristu Yesu muteteza mayendedwe wonse, muteteza wonse amene akukangalika kupanga madongosolo mu njira angakhalenso kumudzi kwa kamphata. Tikuyamikani Ambuye chifukwa cha mpingo wonse amene akutsogolera mwambo umenewu wolemekeza thupi la Hope kufikira titamwika m'manda. Kuti Ambuye mupitiriza kuwapasa mawu achilimbikitso komanso mawu ototoza iwo amene ali kulira nthawi ino. Koposa Ambuye ngati dziko tikupemphera mu dzina la Khristu Yesu kuti Ambuye chepesani masiku athu aululu. Pakuti Mulungu mwalonjeza chifukwa cha iwo oyera mtima Yehova inu mudzachepesa masiku akuzunzika. Koposa Yehova talira ngati dziko kwa nthawi tikupemphera mu dzina la Khristu Yesu. Ambuye chepesani masiku aululu wathu. Tipaseni chitonthozo chimene chimabwera
zimoyo komanso ambuye puputani misozi yanu chifukwa inu Yesu munena kuti inuyo muzapuputa misozi yathu yonse. Tikuyamikani tokwezana ambuye pa nthawi imene tikubwerera chifukwa chake tikupemphera kuti anthu awa onse odalitsika inu Mulungu mwateteza mudalitsa chakudya chawo mudalitsa madzi amene akamwa koposa Yehova chizani nthenda zawo zonse komanso amenyereni nkhondo zawo zonse mu dzina la Yesu Khristu ambuye wathu tapemphera. Amen. Malo mwa akubanja komanso malo mwa abusa athu aakulu tikuyamikeni nonse amene munabwera ku mwambo umenewu kuthokoza anzathu amatamando zikomo kwambiri mugwira ntchito azimayi ampingo mugwira ntchito amayi ndi abambo ena nonse amene masiya ntchito zanu mabizinesi anu ndi zosiyanasiyana muzakhala nafe mwambo umenewu ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Pa nthawi ino tiyeni tiyimirire ndipo pamene tikuyimirira tipemphe anzathu amene akutitumizira hofi atabwera ayime pambalipa ukonsene kuti azibusa kuchita dongosolo kuti tiyime munjiramo tikhale bata chomwecho kufikira zibusa athu hofi ituluke ndipo pambuyo pake pazabwera azimayi kenako ena tonse ndipo tikamatuluka amatamando mokhala mukuti pasa nyimbo pamene kutuluka amawano azibusathu amene akutuluka pambuyoko kabwera anamalira kenako azimayi bathu My client. She made it a point that she became pregnant. That one, could she have become one if it wasn't of the generosity of my client? Yes, as a man concerned with his own blood, he took his own child to his own home. Agreed, probably no proper adoption took place, but that was his son. You don't adopt your own son. Do you? The question today should not be what is good for Mr. Karela, Miss Malango, but rather what is good for the child. Should we take this innocent child away from his happy home simply because we want to satisfy the vengeance of a woman frustrated in her attempt to wreck the father's family? No, I don't think so. Today, the child's well-being is paramount. It is my prayer that the appellant's case should be dismissed. Pamene ndithu amayamba ndithu dongosolo loyamba ndithu ntchito zimenezi zosangalatsa anthu osiyanasiyana. Mwazina bambo Chisano atenganawo mbali pa mafilimu makanema odziwika bwino mdziko muno, makanema amene ndithu ena adali ndi chikoka kwambiri pakati pa Malawi. Padakali pano ndi mmodzi mwa amakhazini amalemu Chisano amenewa ndi William Katunga.
tikhoza kufunsa mwina kumanena kuti mmene zateremo mwambono mawa ukhale motani pamene tukamba zoti padakali pano thupi la malemu chisanu likutengedwa kuno mwambo mawa maukoza motani ngati akubanja? Kuchoka panopono teutinyamuka kupita kumudzi kwa Kamphata, Ngoja Farm timati pamudzi pa Anyaka. Mudzi umenewu uli tikamachoka kuno kulilongwe tikamafika about a kilometer kufika Nkhoma Turnoff timapeza pali mwala waukulu kumanzere manjaku kulimanda kangodutsa manda amene aja pali manyumba ngati panali masitolo kansewu amene kakhwera pamenepo kungopita kuseri kwakeko tikaenda about 3-4 kilometers ndekuti tafika pa Ngoja Farm ndi pamene pakakhale mwambo wa maliro. Mwina kufikira tsiku la lero pamene tukamba zokuti malemu Hope Chisano tikuwatenga ndithu kuchokera kuno kulilongwe kulowera ndithu kumeneko, mwina dongosolo lotenga malemu amenewo kuchokera ndithu ku America mwina dali kudzafika kuno ku Malawi zidatenga motani, zinaenda motani? Titangolandira uthengawo zidatisautsa makamaka poganizira ulendo umene wafikira wamwalirira tadzafike kuno. Ndiye titapeza information yoyamba nafuna tidziwe kuti kodi financially zichita motani, ngati titatichike konko maliro zikhoza kukhala motani, ngakuti titenge anthu muno akaike maliro ku America zikhala motani, nanga kuti maliro abwere kuno zikhala motani. Kenaka nkuona kuti ayi imene ngakhale yothekerapo mwina ndiyobweretsa maliro kuno. Ndiye chinali no kuti family tipanga bwanji. Ndiye Hope amachokera ku family awiri, banja la Anyaka komanso banja la Chisano kumene kukuli mafamily ambirimbiri anyamata. Ndiye nakhala pamodzi kuti tiyende tichite limodzi. Ndiye tinayamba kusonkha limodzi mpaka namothandizidwanso ndi mpingo waku kwa America kumene amapemphera. Zinafika kuti mmene mafika nthawi imakwana fana atipatsa about 3 weeks kuti maliro atengedwe. Ndiye mmene imakwana kuona kuti phatikiza ndi iwo ndi ife kuno zimaona kuti zagwira at least zonyamulira kuti maliro abwere kuno zinatheka, ndipo ulendo unayambika. Komano mbali mwake munso talandira zithandizo zosiyanasiyana kuchokera ku mabungwe ndi maorganization osiyana anthu ofuna kwabwino osiyana zimene zikutithandizira kuti mwambo wa maliro uyende bwino mpaka nakukayika mawa. Ife tathokoza kwambiri kuti mwatipasa chithunzithunzi komanso mmene anthu atayendere mawa. Chabwino mwina kungokumbutsanso mawa ili ngati akubanja aja kayendedwe kake kutengera kuti mwina ena kutipeza kumene kayendedwe kake kuti akafike kumudzi. Amene achokera kuno kulilongwe landmark yayikulu ndi pamene timapeza chimwala tatsala pang'ono kufika pa Nkhoma Turnoff, chimwala kumanzere kumanja kulimanda. Kangopitirira pang'ono pali nyumba zakhanga za magrocery mastolo pasere ndipo pamapatuka kansewu ndi akakhwetera nsewu umene kupita kumanja ndikutsata nsewu umenewu about 3-4 kilometers akafika pa Anyaka village pa Ngoja Farm. Sasowanso ndi pamene pali manda. Amene akuchokera ku Blantyre ndekuti akafika pa Nkhoma Turnoff angopitirira about half a kilometer adziyang'ana kumanzere auona nsewu omapita kuti Ngoja Farm. Ayi tathokoza zikomo kwambiri. Omwe ndithu ndimene talankhulira ndi mmodzi mwa achibale amenewa ndithu achibale kumbali imeneyi ya bambo Hope Chisano pamene ndithu tukamba zoti padakali pano thupi lawo ndi limene ndithu likunyamuka kuno kulilongwe makamaka ndithu kumpingo amenewo umene amapemphera nawo bambo Chisano. Pano thupi lawo ndi limene ndithu limenelo likunyamuka ulendo ndithu olowera ku Kamphata boma lomweno la Lilongwe. Ndithu thupi la malemu Hope Chisano likhali likulowa m'manda mawa kuno ndithu kulilongwe omwe tukamba zoti padakali pano tikhayenso tikumvako kuchokera kwa anthu awiri osiyanasiyana amene ndithu akhala akugwira ntchito ndi malemu Hope komanso ndithu amene adali anzawo amalemu Hope Chisano amene tukamba zonena kuti padakali pano tikhale kucheza nawonso kuti timve kuti mwina angaulongosole bwanji moyo wa bambo Chisano omwe iwo akhale ndithu akulowa m'manda mawa lino. Mabwera anthu osiyanasiyana kuno ampingo amene ndithu anatenga nawo mbali apa tili ndi mmodzi mwa anthu amene ndithu anali amapemphera nawo bambo Chisano amene tukamba zokuti amapemphera nawo amenewa ndi bambo Joe Manguluti amene anali mmodzi mwa mamembala ampingo amene amapemphera limodzi ndi bambo Chisano kuno kulilongwe. Bambo Joe malemu Chisano ndi amene tukamba zoti mawa lino akhala kulowa m'manda. Mungalongosole bwanji moyo wa malemu Hope Chisano maka ngati Mkhristo wa mpingo pano? Chamba tipepese ya kubanja ife ngati mpingo wa Presbyterian Church of Malawi palilongwe pano tachoka ndife anthu olira kwambiri. Mukudziwa inu kuti maliro atachitika ku America patenga nthawi, ndiye kuti ngati mpingo tinayenera kuti tithamange kukhudza maliro komanso
wakuta achibanja umeneyo ndi udindo wathu ngati mpingo pamene Hope akulowa m'manda lero amene mawa ife ngati mpingo ndife anthu okhuzika kwambiri. Ine munthu amene mwina ndatumikira kwambiri pa mpingo wa PCM ngati chairman wa abambo Hope anali treasure wanga. Hope wakhala munthu amene watumikira pa mpingo wa Lilongwe PCM kuyambira ku Blantyre mene amapanga transfer kuno ku Lilongwe tagwira naye ntchito molimbika. Ndi munthu olimbikira kutumikira odzichepesa. Asibambo tikabwera pa mpingo pano mwina kusachecha kusagwira ntchito zina zamanja za pa mpingo Hope amabwera nagwira nafe limodzi. maliro a wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Saulos Claus Chilima amene ndithu anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tinaona zitachitika zovuta zija anthu amagawana masamba a mchezo zithunzi zawo ali ku chechi akutenga nawo gawo pa zichitochito za mpingo kukolopa kutani zimenezi zipereke nene kuti phunziro lotani kwa anthu ena amwina amene tatsala ngati pano pa dziko pano. Tikamakhala moyo wa dziko lapansi bibili kali makamba kuti tonse pano tikungodutsa tsiku lina tidzapita ndikopitako timakamba kuti ndikumwamba kumene mulungu monga mmene analengera zinthu mwa chifuniro chake tidzapita kumene komano mwina ntchito zathu ndi zimene zizapange decide kuti mwina tikhale tikulowera kuti naonapo imfa ya Achilima amene zinakhalira muja ndi zoyankhulanso zambiri ivina akubanja mati anali munthu amene tsiku linalonse kukacha mamawa asanapita chilichonse amapita kukachisi anzathu akatolika makhani mapemphera mamawa tsiku linalonse Achilima amachita zimene zija tsiku ndi tsiku mmodzi mwenso alusi asibanda anenso mmodzi amene amazipereka so kwambiri kumpingo apa nawo tikuonanso achisanu kuone kuti pali masimilarity zambiri ochuluka tikamba nkhani yokhudza kuzipereka kumpingo komanso nkhani yokhudza uzimu. Zitiphunzitsa kuti wina aliyense moyo tikamakhala tidzidziwe kuti kuli mulungu ndobwereka moyo si wathu idzakwana nthawi tidzabwerera idzakwana nthawi muno wake mulungu adzatitana kuti tipite anatuza m'buku lake kuti akupita ukati konzera malo kuti kumene kuliyeko ifenso tikatani tikakhaleko ndeti kamakhala tidzizi kuti moyo si wathu tikakhalite ndi nthawi tidzipita kuchali chizimandabwitsa panopo mwina kumaona anthu ena kuti sakupita kuchali china chilichonse koma ndi mipingo yochuluka imatika kwana weekend opeza mwina pa school baja standard 1 mpaka 8 makalasi onse ndi machalichi kupeza mwina wake sakupitabe kumpingo mwina zizipereke phunziro lali kuti ngakhale mwina tili ndi zochita zina kama mwina ndife anthu odziwika mdziko kumano nkhani yopita kuchalichi izikhala patsogolo amba kuti chalichi ndi wina aliyense kumwamba sakatenga kuti timachita chani kapena tinalodziwika bwanje kapena sinodziwika bwanje ndiye kuchalichi ndi kumalo kofunika kwambiri. Chabwino mwina nkhani yayikulu mwachidule kutengera ndi zimene wafotokoza nzanga ndi kudzichepetsa tikakhala pamalo tidzikumbukiranso kunena kuti moyowu sumapanganika zochitika mmoyo ndi zochuluka. Tinanena kuti tikhalebe tikupatsirani beni tsatanitsatani wa makamaka mwambo wa maliro umene ukhale ukuyendera apa tinaona anzathu kuti anyamuka tsopano ku church ndipo akupita ku nyumba kwawo kapena kuti kumudzi kwawo kwa malemu Hope Chisano. Tifuna tikupatsireni zimene anzathu akutipatsiranso kuchokera ku Lilongwe. My client, she made it a point that she became pregnant. That once pregnant, she could easily blackmail. Aiche kunyasa kwa mbone. Aiche
kunyasa kwambone uja sombao Unkuluyoza usotsi uyo. Akuondoli ndama zose zindizitenga kuti zondilipira.